Vuole sapere non ti stai salutando a male da. E sai perdo se le ordine non anche da casa. Absolutamente. Ma non è giacunut. E zuzzi ancora che uscuta. E teisi uscuma panna. E teismaritut luent. Qui utta veel midagi muut peale teismaritut luenti. Te che vittore se sentite un scultore. Ma che se ritvole a te, Leinut. Rivalava te io a te. E sento io che l'era rasata. Kuule, ütle, oled sa praegu tööd tehes õnnelik? Jah, praegu ma elan. Kuidas sa oled suutnud? Ilma modellita nii elava kuju teha. Ma ei tea. Aga mul on niisugune tunne, nagu oleks see naine minu ihus. Ma mitte ainult ei näe teda, vaid tunnen. Ta on siin, minu sõrmedes. Sa oled teda piiritult armastanud. Sul on õigus. Ma armastan teda nii meeletult, et ma ei ole võimeline ütlema. Kas see olen mina või on see tema? Kui ta naerab, siis ma naeran. Kui tema nutab, siis ma nutan. Kui ta... Suudad sa seda endale ette kujutada? Sünnitas meie last, siis tundsin ma endases valusid! Su naine peaks varsti kohale jõudma. Võib-olla oleks sul targem veidi enne tema tulekut puhata. Ei, ei. Ma ei saa. Ma pean rääkima. Varem oli mul palju sõpru, kellega istuda, juttu rääkida. Aga pärast abielumist tundsin ma äkki, et mul ei ole enam neid tarvis. Ma olin rahul selle ainsamaga, kelle ma olin valinud. Tema oli minu maailma algus ja lõpp. Aga tema ei olnud sellega rahul. Ta tüdines minus peagi ära ja hakkas ringi käima nende minu sõpradega, kelle mina olin unustanud. Ja siis ma jäin üksi. Üksi oma armu kadedusega. Ja sa ei ole teinud kunagi katsed sellest kõigest lahti rebida. Vabaks saada. Ma olen sellele mõelnud. Aga niipea, kui ta minu juurest ära läheb, hakkan ma tema järele igatsema nagu oma kätte ja jalgade järele. Ja siis ma saan aru, et ma ei saa ilma temata elada. On see kogu aeg nii olnud? Või oli alguses kuidagi teisiti? Ma ei tea. Kui ma teda kohtasin, olin ma nagu väike laps, kelle tema üles kasvatas. Ja hiljem arendasid sina tema mõtlemist. Ja kasvatasid teda. Nii? Ei. Tema ei arengus seisma. Mina aga tõttasin edasi. Kummaline, et su naise looming pärast esimest raamatut allamäge läks. Võibolla on õige mõelda, et ta looming ei arenenud edasi. See teeb sama välja. Aga tal oli tol korral ka tänuväärne materjal käes. Ta kujutanud seal oma enda meest. Tundsid sa teda? Naise kirjelduse järgi oli see mees... Idioot. Ei,
Ma ei tundnud teda. Aga selles, et Tekla kirjeldus tõele vastab, selles võib küll kindel olla. Miks te siis tema ka abiellus? Ta ei tundnud ju teda. Ega kunagi ei õpita teine teist tundma ennem, kui alles hiljem. Sellepärast kunagi abiellud enne kui hiljem! No jah, eks ta muidugi üks türenne oli, sest seda on kõik abielumehed. Mm. Sina täpselt samuti. Mina? Kuidas mina türenne olen, kui ma lasen oma naiselt tulla ja minna, millal ta iganes soovib? Aga kas sul meeldib, et su naine öösiti kodust ära on? Muidugi ei meeldi. No, näed siis. Tegelikult teeb sind ainult naeruväärseks. Aga kuidas siis tema naeruväärseks ei muutu, kui mina öösiti ära olen? See ei puutu sinusse, aga nii see on. Ja kui nii sina juurde, et miks? Ongi õnnetus käes. Ma ei tea. Elada aastaid naisega koos, aga mõtleda peale. Või teie suhete peale. Siis hakkad mõtlema ja oledki seal maal. Oled sa mulle elu isu tagasi annud. Mul on tunne, nagu oleks sinu magnetid minu peale kiiranud. Sa oled nagu kellasepp, kes mehanisme minu peas korda tegi ja vidru üles keeras. Vaata nüüd ise. Mu hääl on jälle oma kõla tagasi saanud ja ma suudan jälle mõtelda ja rääkidagi. Mulle tundub samuti. Millest see küll võis tulla? Ma ei tea. Võibolla muutub naistega vaikselt rääkimine pika peale harjumuseks. Igal juhul Tekla heitis mulle alati ette, et ma karjun. Isa landasid sa äält ja pugasid tuhli alla. Ei, ära ütle selle kohta nii. Muidugi. Tegelikult on asi palju hullem. Aga ärme sellest praegu räägime. Su naine pole siit kunagi armastanud. Mis jutt see on? Ise ütlesid, ta pole sult kunagi midagi üle võtnud. Aga naise armastus just selles seisnebki, et võtta. Vastu võtta. Ja see, kellelt ta midagi vastu ei võtta, seda ta ka ei armasta. Järelikult ei ole ta sind kunagi armastanud. Aga miks ta mind siis üldse võttis? Miks ta minuga teeles? Miks ta mind kasvatas? Miks? Millest sa tuled, et teda teist ei suutnud kasvatada? Aga ta oli ju idioot. Ei, see on tõsis, oli idioot. Aga see on väga laiali valgum mõiste. Romaanis
kirjeldatakse tema idiootsust esmajoones seisnevad selles, et ta naist ei mõistnud. Vabanda. Kas su naine on tõesti nii sügavmõtteline? Tema teostes ma küll mingit sügavust leidnud ei ole. Mina ka mitte. Aga see ei muuda minu suhtumist temasse. Ma respekteerin teda rohkem kui ise ennast. Ma tahaks, et oleks minu parem mina. Ei, ole ise enda parem mina. Või tahad tema tallaalune olla? Jah, tahan küll. Ma naudin seda, et olen alati natukene halvem kui tema. Ma näiteks õpetasin teda ujuma. Ja nüüd on minu arvates tore, et ta kelgib sellega, et minust julgem ja osavam. Oled sa talle veel midagi õpetanud? Jah, olen küll. Aga jäägu see meie vahele. Ma õpetasin talle õige kirja. Seda ta ei osanud. Aga arvad sa, et ta praegu seda mäletab? Nüüd ma olen muidugi idioot. Ah, nii et sina oled ka idioot. Ei, no, nalja pärast muidugi. Mul on valus seda öelda, aga ma olen siin tükk aega jälginud. Ja kui sa siin enne röökima hakkasid... No? Tundus mulle, et sul on esimesed langedave sümptoomid. Mis asja? Kus sa seda võtad? Ma olen näinud neid sümptoome... Oma kadunud noorema venna juures, kes andus sugulistele liialdustele. Milles? Milles need väljendusid? See oli kohutav. Ei, ma ei taha sind selle kirjeldamisega piinata. Räägi! Räägi! See oli õudne. Näiteks, kui me olin mõnda aega koos istunud ja rääkinud, ma rääkisin. Läks ta näost. Lubi valgeks. Käed. Jalad. Kangestusid. Ja pöidlad. Vähendusid vastu kätt. Vaat nii. Räägime milleski muust. Aitäh. Aga räägi edasi. Ei. Muud ei olnudki. Kui ta ärkasi mäletan, ta juhtunud midagi. Ta oli lihtsalt teadvuse kaotanud. Kas sa oled kunagi teadvust kaotanud? Jah. Mul on olnud minestushoogusid. Aga arst ütleb, et kõik see tuleb kehv veresusest. Sellest see kõik algabki. Ja kui see endast ei hoolitse, lõpebki kõik langeda väga. Mida ma pean siis tegema? Sa pead alustama täieliku karskuse pidamist. Ja kui kaua see peab kestma?
pool aastat. Ei, seda ma ei või. See purustaks meie kooselu. Ma ei saa salata, et vahel olen. Näed siis. Ja sa ei saa temast mitte kunagi vabaks. Mitte kunagi. Ta jääb teid igavesti piinama. Ta koputab nähtamatuna teie õnne ukse peale. Nagu võla usaldaja. Aga sa ei saa talle oma võlga tagasi maksta. Sest sa oled tühi. Sul ei ole talle midagi anda. Sinu sõnad tungivad minusse kui noad. Ja ma tunnen, kuidas midagi nagu lõhki lõhatakse. Aga ma ei saa seda takistada. Ja see lõikab need pead. Sest need on paised, mida rebitakse. Sest need poleks kunagi saanud küpseda. See naine on kannibal. Sa tead küll, mis see sõna tähendab. Metsloomad, metslased, söövad oma vaenlasid nende väljapaistvad omadusi endale saada. Tema on söönud su hingese naine. Su julgust, su teadmisi ja mu usku. Aha. Mina olin see, kes ärgitas teda oma esimest raamatut kirjutama. Mina olin see, kes ta üles kiitis. Ehkki pidasin seda ise labaseks. Mina olin see, kes vista kirjanduslikesse ringkondadesse. Mina olin see, kes oma isikliku vahelisegamisega hoidis kriitika temast eemal. Mina olin see, kes puhus lõkkele tema usku. Ma puhusin nii kaua, kuni jäin hingetuks. Mantsin! Kuni mul endal ei olnud enam midagi alles. Vabanda, aga sa ju ise väitsid, et sa naine pole sult kunagi midagi üle võtnud. Jah. Enam mitte. Sest rohkem pole midagi võtta. Võss on söönud. Ja nüüd ta salvab. Ja. Ja nii ma käisingi alla. Kuni tulid sina. Ja andsid mulle uue usu. Skulptuuri. Jah. Ja sa usud sellesse. Selles abstraktsesse, rahvaste lapsepõlves pärit aegunud kunsti. Sa usud, et suudad töötada puhta vormi kallal. Kaasa ja reaalset mõtlemist silmas pidades, sa usud, et suudad ilma värvita illusiooni luua. Kuuled sa, ilma värvita! Usud sa seda? Ei. Mina ka ei usu. Aga miks sa mulle seda siis rääkisid? Sinust oli kahju. Jah, minust oli kahju. Aga nüüd ma olen pankrutis. Lõpp! Mis kõige õudsem? Mul ei ole enam naist. Milleks sulle naine? Tema oleks mu jumal. Minu austamise objekt. Ma ütlen, jätta see austamine sinna paika ja lase millelgi muul peale kasvada. Pisut. Tervet põlgust näiteks. Ma ei saa elada ilma austamata. Ori! Ja naiseta, keda austada, keda armastada, keda jumalada, ma elada ei oska. Kurat küll. No kes on see naine, keda sa nii väga austad? Krooniline aneemia haige. Kellel on aastas 13 korda regulaarne äkverejooks ja seda tahad sa austada. Ei, ära mine ära. Ma ei tea, ma vihkan sind, aga ma ei saa sul lasta ära minna. Sa tõmbad mu välja jääaugust. Ja nii peab, kui ma olen juba väljas, virutad sa mulle vastu pead ja lükkad uuesti vette tagasi. Enne kui mu saladused olid mu enda teada, oli mul veel sisikond.
Aga nüüd ma olen tühi. Ja kui sa lahkud, lahkud koos minu sisikonnaga siia maha jääb vaid tühikest. Oi, kuidas sa fantaseerid. Ma vihkan sind! Ma nean su ära! Need on head märgid. Sul on veel jõudu. Ja nüüd tõmban ma su uuesti välja. Vaata mulle otsa. Kujuta ette, et ma olen olnud sama nõrk nagu sinagi. Tõuse püsti. Ja nüüd juhin ma sinusse elektrit. Kus see naine on? Ühel koosolekul. Tõesti? Päris kindlasti. Missugusel koosolekul? Ühel lastekodu koosolekul. Kas te lahkusite sõpradena? Mitte päris. Nii siis vaenlastena. Mis sa talle ütlesid, mis teda ärritas? No? Ma ütlesin, need olid kolm sõna, aga need olid nii kohutavad, et ma kahetsen. Seda sa ei tohi teha. Ja need sõnad olid? Ma ütlesin, vanaku kett! Aga pärast seda? Ei öelnud ma enam midagi. Ütlesid küll, aga sa oled selle unustanud. Tulete meelde? Ei, ma ei mäleta. Aga mina tean. Sa ütlesid nõnda. Sul peaks olema häbi koketeerida, sest sa oled nii vana, et sa ei leia kunagi endale ainsatki armukest. Kus sina seda tead? Ta rääkis sellest aurikul, kui ma siia sõitsin. Kellele? Neljale noorukile, kellega ta koos oli. Nii et sa oled teda siis näinud? Olen küll. Aga sina ei ole teda mitte kunagi näinud. Siis kui ta sul silma all ei ole. See ongi põhjus, miks üks mees ei saa iial oma naist tunda. Kas sul ta pilt on? Siin ei olnud juures, kui seda pilti tehti. Ei. Kas see sarnaneb portreega, mille sina temast maalisid? Ei näe, nad on samad. Aga ilme erinev. Vaata seda kui maalikunstnik. Originaali peale mõtlemata. Mida see siin kujutab? No ma ei näe midagi muud kui edvistavad koketti, kes ahvatleb mängule. Vaata seda küünilist võrusuu ümber. Mida sina ei saa mitte kunagi nägema. Kas sa näed, et ta pilk otsib meest ja see mees ei ole sina? Näed sa seda? Jah, nüüd ma näen. Ja nüüd hoia end. Mille eest? Tema kättemaksu eest. Sa oled teda solvanud tema ainsas. Ja kõige tähtsamas punktis, öeldes, et ta ei saa enam meest kätte. Kui sa oleksid öelnud, et see, mis ta kirjutab, on jama, oleks ta naernud sinu halva maitse üle. Aga nüüd, usu mind, kui ta ei ole veel kätte maksnud, siis pole see mitte tema süü. Ma pean seda teada saama. Uuri välja. Ma aitan sind, kui sa tahad. Ja kuna ma nagu nii pean surema, siis olgu. Räägi, mida ma pean tegema? Ja teine oma tähelepanekuid.
sel ajal, kui sina temaga mängid. Ja kui sina oma mängu oled lõpetanud, vahetame osad. Mina astun puuri ja töötan Maoga. Pärast saab pargis kokku ja peame nõu. Olgu! Aga ära ära mine! Ma pean teadma, et sa seal oled. Selles võid sa kindel olla. Ja siit pole kuhugi minna. Ja sina ära kartma hakka. Kui näed, kuidas ma inimhinge lõhki lõikan ja sisikonna lauale laotan. Algajate jaoks pidi olema see jube. Aga kui seda näinud oled, siis sa ei kahetse seda. Patuka sa oled hakkama saanud, et sa mind suudled. Ma olen kohutavalt raha raisanud. Oli sul siis lõbus? Väga. Muidugi mitte sellel koosolekul. Ja kuidas sina oma meelt lahutasid? Mina olen üksnes igavlenud. Ja ei mingit seltsi? Ei. Aga kes siin diivanil istus? Seal. Mitte keegi. Kummaline. Või siiski? Sul oli mõni naine küljas. Ega sa ometi seda mõtle. Aga sa punastad? Minul on tunne, et sa petad mind. Tule. Tule. Tule, räägi mulle kõik ära.
nüüd hea? Jah, nüüd on hea. Palju sa vahepeal maalinud oled? Mitte üldse. Ma tegin maalimisega lõpu. Mis asja? See on tõsi. Ma ei saa sinna midagi parata, aga ma ei suuda enam maalida. Mida sa siis tegema hakkad? Ma hakkan skulptoriks. Tule, vaata seda kuju. Ja kes see peab olema? Arva ära. Jäta nüüd. Kas pole sarnane? Kust mina võin teada? Tal pole ju nägu. Aga kes sulle pähe pani, et see enam ei maaliks? Kes? Miks sa arvad, et selle taga peab keegi olema? Või oled sa armukade? Ei me korda naisi. Vaid sõpru, kes sul igasugust prahti pähe ajavad. Keegi on siin olnud. Kes? Peale arsti mitte keegi. Arsti. Milleks sul teda vaja oli? Mis ta sulle ütles? Ta ütles. Noh? Jah. Muuhulgas ta ütles, et ma oleks võinud ääre pealt langeda peada. Muuhulgas? Mis ta veel ütles? Midagi väga hirmsat. Räägi siis! Ta keeras seoses selle ohuga mõneks ajaks meil selle ära. Või nii? Või nii? Seda ma kartsin. Seda ma olen ammu tähele pannud. Meid tahetakse lahutada. Sa ei ole saanud seda tähele panna, sest seda ei ole kunagi olnud. Oh, et ei ole kunagi olnud. Jah, sa ei saa ju näha seda, mida ei ole. Kui just hirm ei ole su kujutlusi nii piitsutanud, et sa hakkad juba vaime nägema. Mida sa kardad? Seda, et ma olen laenanud kellegi teisi silmi ja pähe sind sellisena, nagu sa oled ja mitte sellisena, nagu sa näid mul olevat. Kontrolli oma fantaasiat, Adolf. Loom inimese hingest tuleb just sellest. Kust sa seda oled õppinud? Süütutelt noorukitelt aurikul. Seal või? Jaa. Ka noortelt võid midagi õppida. Nii et nüüd sa oled siis hakanud alaealisi armastama. Miks ka mitte? Sellepärast ma ju sindki armastan. Või on sul midagi selle vastu? Ei, aga ma tahan üksi olla. Et sellest, et kui peale sinu veel palju tuli teistele? Nii, väga hea. Istu sinna diivani peale ja poseeri mulle. Ma tahaks kujule näo pähe teha.
Ära mõtle minu peale, mõtle kellegi teise peale. Ma mõtlen oma viimase vallutuse peale. Täpselt. Mõne poisikese peale aurikul. Jah, just nimelt. Tal oli nii armsad väikesed vurrud. Ja tema põse sarnad olid nagu virsikud. Need olid nii pehmed ja roosad, et neid oleks tahtnud kohe hammustada. Kas sa tead, kuidas Bert Harte kirjeldab abielurikkujat naist? Ei. Ta ütleb, et see naine on kahvatu, ega punast ei jälgi. Tõesti. No aga kui ta kohtub oma arvukest, siis peaks ta ikkagi punastama. Ehk ära Bert, et ta on mees, seda mitte kunagi näha ei saa. Oled sa sellest nii kindel? Loomulikult. Kuna mees ei suuda naise näkku verd tuua, siis ei saada ka iialgi seda ilusat vaatame kui näha. Tekla! Väike loll pea. Tekla! Ma ei ole mitte millestki kogu maailmas, kui veid sina mul olemas oled. Aga kui mind enam ei ole? Siis ma suren. No aga seda see ei pruugi karta. Sest ma olen ju nii vana, et keegi mind enam ei taha. Sa pole mu sõnu unustanud. Ma võtan nad praegu tagasi. Ütle, mida sa kogu aeg sipled. Kord oled sa nii enesekindel, siis jälle nii armukade. Katsu rahulik olla. Ei, ma ei saa. See su koketeerimine ajab mind hulluks. Ütle, milleks sa seda mängu mängid. See pole mingi mäng. Ma lihtsalt tahan olla armastatud ja ongi kõik. Armastatud? Aga ainult meeste seas. Loomulikult. Sest naiste seas ei saa naine iialgi olla armastatud. Ütle mulle, oled sa kuulnud midagi temast? Viimasel ajal. Ei. Pole aasta jooksul mitte vähimatki. Aga kas sa teda kunagi armastasid? Muidugi armastasin, jah. Ja siis? Siis tüdinesin oma temast ära. Aga niimoodi võid sa ju ka minust ära tüdineda. Ei tüdine. Aga kui ilmub siia minu kõrvale keegi teine, kellest sa ära armud? Siis jätad mu maha. Ei, kus sa seda võtad? Sa ei saa ju kahte korraga armastada. Miks mitte? Ma ei saa sellest aru. Aga võib ju olla sellised asju, millest sina aru ei saa. Ega kõik inimesed ei ole ühtemoodi loodud. Ma ei tea, aga mulle tundub, et siin läheb ebameeldivaks. Sõidame. Veel täna õhtul siit minema. Mis välja mõeldis see veel on? Ma olen asja saabunud ja
Mul ei ole mingit tahtmist selle reisule osuda. Jah, aga nüüd tahan mina seda. Mis on minul sellest, mida sina tahad? Ma käsin sulle endaga kaasa tulla. Sa räägid sellise tooniga. Idioot! Kas sa ei leia, et on üpris ohtlik ringi käia ja uskuda, et kõik teised on peale sinu idioodid? Eks kõik arva veidi nõnda? Nii tuleb välja, et su eelmine mees ei olnudki idioot. Mida sa oled püüdnud mulle kogu aeg selgeks teha? Sa hakkad isegi sümpaatiat tema vastu tundma? Jaa, peaaegu. No näed. Küllab sa tahaks temaga isegi tuttavaks saada ja talle oma rasket südant puistata. Milline kaunis vaatepilt. Kummaline. Mind ennastki hakkab tema poole tõmbama. Sest oli vähemasti mees. Kuigi tal oli see viga, et oli minu mees. Või nii. Nüüd hakkad sa ka mehelike mehi ihaldama kõrvuti süütute noorukitega. Jah, nagu sa näed, pole minu ihalustel piire. Ma armastan kõike, mu süda on avatud kõigile, suurele ja väikesele, ilusele ja inetule. Ma armastan kogu maailma! Ma tapan su! Sa ei peaks võibolla mängima nii ohtlike asjadega. Ma ei mängigi enam. See oli siis tõsiselt. Täiesti tõsiselt. Siis ma näitan sulle, et sa eksid. Tähendab, sina ei saa seda kunagi teada. Sa ei näe seda iialgi. Aga sellest kuuleb kogu maailm. Sa hakkad seda kahtlustama, seda aimama ja sul ei saa ealastki olema ainsatki rahuliku tundi. Sa saad oma nahal tunda, et sa oled naeruväärne, et sind on petetud, aga sa ei saa kätte mitte kunagi, mitte ühtegi tõendit, sest abielumees ei saa neid kunagi. Seda saad sa oma nahal tunda. Sa vihkad mind. Ei, ma ei vihka sind. Ja ma ei usu, et ma saaksin sind kunagi vihata. Sest sa oled laps. Praegu, jah. Aga mäletad sa seda korda, kui tormist üle käis? Siis lamasid ja karjusid sa nagu rinnalaps ja mul tuli tundide kaupa suurelda su silmi, et sa uinuks. Siis olin ma su hooldajaks. Mul tuli istuda ja hoida su kätt, sest sa olid hirmul kogu maailma ees. Ja sul ei olnud ainsatki sõpra. Siis sa imetlesid mind. Siis olin ma mees, kes silitustega viis närvi jõu sinu lõtvadesse lihastesse, laadis sinu tühja aju uue elektriga. Ja nii aitasin ma su üles. Aga selleks ajaks oli mu enda jõud otsas ja ma vajusin üle pingutuse tõttu kokku. Ma olin haigeks. Mu haigus häiris sind. Nüüd, kus elu naeratama hakkas ja mul vahel tundus, et sind juhib mingi
igatsus võlausaldajast ja tunnistajast lahti saada. Surnus oli endine, mida toitis kübeke kaastunnet ja milles oli põlgustki, mis kasvas minu ande maha käies ja sinu päikesed tõustes vihkamiseks. Aga on, kuidas on. Paistis sinugi allikas kuivaks jäävat. Nüüd, kus ma seda enam varustada ei suutnud. Või õigemini, nagu sina tahtsid näidata, et sa sealt enam ammutada ei taha. Ja nii vajusime mõlemad. Ja nüüd oli sul vaja kedagi, keda süüdistada. Kedagi uut. Sest sa oled nõrk. Ega ole ealeski võimeline süüd kandma. Ja nii sai minust patuohver, keda eluselt nülgida. Aga enne kui sa mul kõõlused läbi lõikasid, ei arvestanud sa sellega, et tegid sandiks ise enda. Sest elu oli meid kokku sidunud nagu kaksikud. Kõige sellega tahad sa öelda seda, et sina kirjutasid minu raamatud. Ei. Seda tahad öelda sina, et sundida mind valetama. Midagi nii jämedat ja lavast ei ole ma ütelnud. Mul olid pooltoonid, nüansid, üleminekud. Sinu leierkastis on ainult üks toon. Jah, jah. Aga resümee kõigest sellest oli see, et sina kirjutasid minu raamatud. Mingid resümeed ei ole olnud. Sa ei saa laudada kordi tooniks. Aga sa mõtled seda? Ma ei ole seda mõtelnud. Aga summa? Mingid summat ei saa olla, kui ei liideta. Mina ei ole midagi liitnud. Aga sa tahtsid seda teha. Jää ometi vait! Sa kisud mu aju oma küüntega puruks. Ma ei suuda sind enam taluda. Ma saan krambid. Jää ole ometi vait! Jää vait! Gustav! Me pole kaua näinud. Jaa. Me pole kaua näinud. Sa oled nii muutunud. Sina aga jälle oled sama kaunis kui varem. Ilusamgi veel.
anna andeks, oleks ma teadnud, et sa siin oled. Ma ei oleks... Ma palun jää siia. Ma kardan, ma hakkan... Ma teen sul haiget. Ei. Sa tee mulle haiget. Kõik kaob aja jooksul. Nagu siis, kui ma nimet puusisse lõigatakse. Ja kunagi ei ole põlgusel meie hinges püsivat kohta. Ta pole kunagi sinu vastu mingit põlgust tundnud. Aga mis minusse puutub? Siis mina olen alati unistanud teid näha hetkekski sõpradena. Või vähemalt, et te minu juuresolekul kokku puutuksite. Ulataksite teineteisele käe ja... Seda tahaksin minagi. Seega saaksin kustutada selle tahtmatu viha. Mis peab siin minu sees olema? Tahaksin leida oma hinges rahu ja allandlikkust. Et oma rõõmutud päevad lõpuni elada. Sa mõistid mind. Ma tänan sind selle eest. Minu üksluine elu. Minu orjatöö. Minu kitsas ringkond ei olnud sinu vabadust ihkava hinge jaoks. Ja ma tunnistan endale seda. Aga sina, kes oled uurinud inimhinge, saad aru, kui valus mul on olnud endal seda tunnistada. See on nii õilis ja suur, kui sa suudad endale aru anda oma nõrkustest. Mitte igaüks pole selleks võimeline. Kannatus puhastab meid. Mure õilistab. Ja ma olen kannatanud. Vaene kustab. Suudad sa mulle andestada? Suudad sa? Andestada? Mida? Mina olen ju see, kes sinult andestust palub. Sa kannad ikka veel minu kõrvarõngaid. Miks mitte? Me pole ju kunagi olnud mingid vaenlased. Ja... See ongi nagu märk või meeldetuletus sellest. Muide, sellised ei ole enam mitte kuskilt saada. See kõik on väga ilus. Aga mis oma ees selle kohta ütleb? Mis mulle loeb, mida tema ütleb? Sul ei loe. Aga talle teeb see halba. See võib ta naeruväärseks muuta. Seda on ta niigi. See väike kõrv.
Siis oleks nuttu laialt. On te siis armukade? Seda ma võin sulle vanduda. Kes seal elab? Ma ei tea. No, räägi siis, kuidas sa elad ja millega oled tegelenud? Mäletad, kui me värskelt abiellusime ja selles toas elasime. Oli siin kõik hoopis teist moodi. Seda peeglit seal ei olnud. Neid põlsed samuti mitte. Laud oli teistsugune. Tasa. Mäletad, kui ma sind esmakordselt kohtasin. Sa olid väike laps. Krihvli tahvlikke, millele vanemad olid kritseldanud oma varese jalad. Ja mul tuli see maha pühkida. Ma kirjutasin sinna uued tekstid. Kuni sulle lõpuks tundus, et sa oled täis kirjutatud. Ja nüüd sinuga siin istudes ja rääkides on mul selline tunne, nagu oleks ma avanud enda villitud veinipudeli. Ja see vein on laagerdunud. Ja nüüd, kus ma kavatsen uuesti abielluda? Sa kavatsed uuesti abielluda? Jaa. Aga see kord kavatsen ma rakmed seada nii, et ei tuleks perutamist. On ta ilus? Minu jaoks küll. Aga võib-olla olen ma tema jaoks ligana. Ja huvitav nüüd, kui saatus mind sinu juurde tõi. Tunnen ma, et kas seda mängu ongi võimalik uuesti korrata. Kuidas nii? Ma tunnen, et mu juured on endiselt sinu mullas. Ja vanad haavad öövad lahti. Sa oled ohtlik naine, Tekla. Kas sa tead, et ma olen sinu tulevase abikaasa peale armukade? Ja mina jälle olen armukade sinu mehe peale. Ja nüüd me peame lahkuma. Alatiseks. Ja me peame lahkuma. Aga mitte ilma Jumalaga jätmata. Eks ole? Siin madaldab üks haige hing. Ta nakatab sind tiisikusse. Mina puhun sinusse uue elu. Ma panen su ande õitsema ka sügisel nagu taasõienise roosi. Mine eemale minust! Ma kardan sind. Miks? Sa võtad mul hinge seest välja. Ja annan enda ja asemele. Ütle, millal? Ja kus? Ei. Temast on kahju. Ta armastab mind ja ma ei taha tale haiget teha. Ta ei armasta sind. Kas sul pole see ikka veel selge? Ma ei tea. Millal? Kus? Gustav.
Millal? Ta sõidab minema õhtuse laevaga. Nii siis. Kell 9. Kaua sa oled siin olnud? 8 päeva. Nüüd ma hakkan taipama, milline õudne lurjus sa oled. See olid siis ikkagi sina, keda ma laeval nägin. Mina. Ja sa mõtlesid, et võtad mind õnge. Juba võtsin. Mu jälgedel, et mu elu purustada. Ei, see ei olnud nii. Mitte päris nii, nagu sina arvad. Ma ei hiilinud sinu jälgidel. Ma tahtsin, et teile halvasti läheks. Aga ma ei teinud selle jaoks. Mitte kõige vähematki. Mul oli muud õiendamist nii palju, et mul ei olnud intriigide jaoks aega. Aga kui ma juhuslikult reisil olles sind noormeestega laeval kohtasin, leidsin ma, et aeg on teid lähemalt vaadata. Ma tulin ja sinu lambuke heitis kohe hundi käppade vahele. Esialgu hakkas muldast kahju, sest ta oli samas olukorras nagu mina omal ajal. Aga kui ta hakkas osutama minu haavadele, tekis mul tahtmine ta lahti harutada ja tükid laiali loopida. Nii et need ei oleks enam võimalik kokku panna. Ja see läks mul korda. Tänas sinu kohusetundlikule eeltööle. Siis jäid veel sina ja nüüd oled sa mul peos. Ei. Oled küll. See, mis sa kõige vähem soovisid, on nüüd juhtunud. Maailm on näinud, kuidas sa oma endise mehega ära leppisid. Ja tulvil kahetsus tema ustavasse rüppe tagasi pugesid. Kas sellest piisab? Mina ei saa aru. Kust sa võtad endale õiguse kätte maksta? Sa pead mind ju süütuksist. Minu loomus ja asjaolud sundisid mind toimima nii, nagu ma toimisin. Samadel alustel. Selle põhjal, et minu asjaolud ja loomus sundisid sulle kätte maksma. Mäng on ju võrdne. Ja nüüd seisan ma sinu ees nagu hageja.
ja küsin. Tekla, kas sul ei ole endale midagi ette heita? Mitte kõige vähematki. Olgu. Ma tõmban oma võlakirjale risti peale. Mine klaari arved selle teisega. Mida sa oled temaga teinud? Armastad sa teda ikka veel? Jah. Ja lase sa mind? Oli see tõsi? Jah. Tead sa, kes sa sel juhul oled? Sa põlgad mind. Ma haletsen sind. Ma ei tea, aga mulle tundub, et ma... Kahetsen tehtud. Kuigi ma olen sama süütu, nagu sinagi. Aga võibolla tuleb sulle kasuks tunda seda, mida mina tol korral tundsin. Kas sa tead, kus mees on? Ma usun, et nüüd ma tean, kus ta on. Ta on seal kõrval toas. Ta kuulis kõike. Ta nägi kõike. Ja kes on näinud oma saatuse haldet, see peab surema.